Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсуа культура ацәыӡ ду аиуит, иԥсҭазаара далҵит ашәаҳәаҩ Џьансыхә Чамагәуа. Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб иусутә ныҟәарақәа мҩаԥигоит атәыла ақалақьқәеи араионқәеи рахь. Гәдоуҭатәи араионтә еизара адепутатцәа далырхит рнапхгаҩы. 50 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсни Башкортостани зҽаԥсазтәыз артист, ашәаҳәаҩ Џьансыхә Чамагәуа. Абаҩхатәра злоу аԥсуа естрада ашәаҳәаҩцәа ируаӡәкыз Џьансыхә Чамагәуа Аҟәатәи аҳәынҭқарратә музыкатә ҵараиурҭа даушьҭымҭан. Римски-Корсаков ихьӡ зху Петербургтәи аҳәынҭқарратә консерваториа далгахьан. Акультуреи аҭоурыхтә культура аҭынха ахьчареи рминистрра гәалсрала ирыдышшылоит зыԥсҭазаара иалҵыз Џьансыхә Чамагәуа иҭаацәа. Џьансыхә Чамагәуа диит ииуль 22, 1966 шықәса рзы Гәдоуҭа араион Аҷандара ақыҭан. Абжьаратәи ашкол даналга, дҭалеит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә амузыкатә ҵараиурҭа. Анаҩс Саратовтәи аконсерваториа авокалтә ҟәшаҿы аҵара иҵон. Асовет аамҭақәа рзы Европатәи атәылақәа жәпакы рҿы ахор даланы дықәгылахьан. Ихы рылаирхәон хыԥхьаӡара рацәала ашәаҳәаратә конкурсқәа. Илаз абаҩхатәра азгәаҭаны, 1993 шықәса рзы Башкириа зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ахьӡ ихырҵоит. Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа Џьансыхә ихьӡ иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп. Уи ара аҵара ахьиҵоз анаҩс, аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы иара иоуп аестрадатә ҟәша аиҭаԥҵара зыбзоуроу. Рааӡара иџьабаа дууп хыԥхьаӡара рацәала ҳтәылаҿы еицырдыруа ашәаҳәацәа. Аҵараиурҭаҿы иахьа илахьеиқәҵароуп, дрыԥхеит рколлега, рҩыза ду. Аибашьра ашьҭахьы Џьансыхә Чамагәуа иааиртит аестрадатә ҟәша. Далагон аӡәык, ҩыџьак, хҩык абас ахәыҷқәа еидкыланы, хәыҷы-хәыҷла. Уажәы даара ибзианы ақәҿиарақәа роуеит. Ихәыҷқәа еиуеиԥшым аконкурсқәа, афестивальқәа рҿы рхы аладырхәуеит. Аԥсны еицырдыруа аестрадатә ашәаҳәацәа Конџьариа, Џьими Чумениа естрадатә ҟәша иалгеит. Даара ацәыӡ ду ҳауит. Аԥсны акультура даара ҳгәы иалсит, аӡәгьы ҳгәы ҳақәӷәӷәаӡомызт убри аҩыза ихьуеит ҳәа, аха. Цыԥхьа сыхара, иаҭыжьсгои бара, ара. Аманра блахкыга, аҳаԥсҭакыга. Џьансыхә Чамагәуа аԥсуа естрада игәы азыбылуан, иҭахын уи аҩаӡара иҵегь иҳаракхарц, имаз аԥышәа аҿар ирымеидон. Уи иаршаҳаҭуеит истудентцәеи аус ицызуази рыбжьара апату имаз, иалиԥшаауан аҟазара злаз аҿар. Лассы-лассы истудентцәа иманы, еиуеиԥшым амузыкатә конкурсқәеи афестивальқәеи рахь дцон. Беслан Сымсым ахԥатәи акурс аҿы дтәуп Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭаҿы. Уи иахьа иара ирҵаҩы дшыҟам агәрагара ицәыуадаҩуп. Беслан иҳәеит Џьансыхә Иван-иԥа иабжьгарақәа иара дзықәлоу аҟазаратә мҩаҿы аҭыԥ ду шааныркыло. Уи сырҵаҩы иоуп. Абра, абри ҳучилишьеҿы ахԥатәи акурс аҿы стәеижьҭеи исиҭаз рацәоуп даараӡа. Иҟаиҵазгьы даараӡа ирацәоуп са сзыҳәан. Исеиҳәақәоз абжьгарақәа даараӡа схы иасырхәоит, есымша асценаҿгьы ашәа анысҳәо, убри ииҳәақәоз рызегь аасгәаласыршәоит, нас сашәаҳәарагьы иаҳа иԥшӡахоит, иаҳа ибзиахоит. Иқәҿиарақәеи аԥсуа музыкатә ҟазара аӡыргареи рҿы илагалаз 2011 шықәса рзы ианашьан Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ахьӡ ҳаракы. Џьансыхә Чамагәуа инаигӡоз ашәақәа рыла азыӡырҩцәа рыбзиабара ирҳаит. Иара иԥсҭазаара амузыкада ибомызт. Шамахамзар дрылахәын Аԥсны имҩаԥысуаз акультуратә усмҩаԥгатәқәа зегьы. Ирепертуар аиҳарак аԥсадгьыл ахь абзиабареи афырхаҵареи ртема акәын шьаҭас иамаз. Џьансыхә еснагь ихы аус адиулон, игәабзиара шыуашәшәыразгьы, хшаҭарак ҟамҵакәан аус иуан. Саҵәа лаша, сымра лаша, стәала хәыҷы сыԥсны, сашәа нагӡа суразго. Иара ауаҩы лаша ҳәа ззырҳәоз иакәын, аԥсҭазаара бзиа ибон, деигәырӷьон гәык-ԥсыкала игәы ззыбылуаз аус инапы ахьалакыз, аха иаамҭамкәа иԥсҭазаара далҵит, аԥсуа культура иаиуит ацәыӡ ду. Џьансыхә Чамагәуа ирҿиара аԥсра ақәымкәа аԥсуа естрада аҭоурых иазынхоит. Сима Аргәын, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб Гагреи Гәдоуҭеи рраионқәеи Пицунда ақалақьи дырҭааит асабша аҽны. Аиҳабыра реилазаара акапиталтә усбарҭа анапхгареи аекологцәеи алархәны иҭеиҵаауан аԥсшьара аамҭа алагамҭазы иҟоу апроблемақәеи иӡбатәу егьырҭ азҵаарақәеи. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Сынтәа Гагра ирзыԥшуп имаҷҩымкәа аԥсшьаҩцәеи амҩасыҩцәеи. Дара рыдкылареи, ишахәҭоу аамҭа рхыргартә аҭагылазаашьа рзаԥҵареи ирыҵаркуа маҷӡам асасцәа ргәалаҟазаара бзианы рыхынҳәраҿы. Убри азы иазхәыцтәуп ӡыржәтәла реиқәыршәара арццакра. Ари аус иаҭахуп ахарџь маҷымкәа. Убасгьы иҟаҵатәуп амшын ацәқәырԥ аанызкыло аҭыӡқәа. Дара уажәы изеиԥшроу гәеиҭон аԥыза-министр. Акапиталтә ргылара аусбарҭа ахаҭарнакцәа ирҳәеит аҭҵаарақәа анымҩаԥыргалак, апроект аус адулара ишалаго. Артур Амқәаб аҟазацәа ирыдиҵеит ари аус дырццакырц, избанзар, ашықәс аҽеиҩшамҭаз излаго аусурақәа рхыркәшара уадаҩхоит, дара ирзоужьу аԥара нымхӡакәа иаанхоит. Гагра иӡбатәу проблеман иҟоуп анышә ҭӡыӡәӡәаауа амшын аҭыԥ ахьаргьежьра. Аекологиа аминистр Роман Дбар иҳәеит, 25 шықәса ишрықәу амшын аанызкыло ахаҳә ссы аԥшаҳәаҿы икармԥсеижьҭеи, асовет аамҭазы ари аус иаҿын есышықәса. Артур Амқәаб аҟазацәа рнапы ианиҵеит иаарласны ари аус иалагарц. Ихалан ирбеит ахаҳә ссы ахьҭырго аӡыршьҭрагьы. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгатәуп еицырдыруа Гагратәи абаҳчаҿы, ахаҿра еицамккәа, ашәаԥыџьаԥ еиқәырханы. Аԥыза-министр уи аус алагаразы анапынҵа ҟаиҵеит. Гагратәи ашьапылампыласырҭаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рхыркәшарахь инаргахьеит. Иахьа ари ҳалгоит, абри аган ҳалгоит ҳазҿу илахь, уажәы, ани аштукатурка злаҟарҵо уи, ани сложный раствор ҳәа ирҳәо, ацемент, аԥслымӡрыла уигьы ара уажә ҳазхҿу, уажәы шәсырбоит, мак нымхт, иахьа ҳалгар ҟалап уигьы, иахьа ма уаҵәы. Ушьҭа инхоит, нас абри, ӷәыла ихыҟаҳҵаз абригьы, нас абни афронтон ҳазышьҭоу акарнизқәа роума, асетка специально иҳамоуп абра, асетка наҳҟьаны иара убригьы абас аҳасуеит. Артур Артиом-иԥа ауасҭацәа рнапкымҭа ахә ишьеит ибзиоуп ҳәа. Пицундатәи аӡиа ауаа ирԥырхагамхарц азы уаанӡа иҟаҵаз шмаҷмызгьы, иӡбатәу азҵаарақәа еиҭацәырҵит. Аԥыза-министр акапиталтә ргылара аусбарҭа ахаҭарнакцәа ирыдиҵеит апроектқәа ҟаҵаны иаарласны аусурақәа ирылагарц. Аԥыза-министр убасгьы Гәдоуҭа аилацәажәара мҩаԥигеит араион ахада Руслан Ладариеи аҟазацәеи алархәны. Ирзааҭгылеит аӡымҩангагақәеи ацрыҵқәа мҩанызгои рҭагылазаашьа. Иӡбан урҭ аҿыцқәа рыла рыԥсахразы апроектқәа рыҟаҵара алагара. Даур Инаԥшьба, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Гәдоуҭа араионтә еизара адепутатцәа раԥхьатәи реизара. Аилатәараҿы зҵаара хаданы иқәгылан араион еизара ахантәаҩы иалхра. Уи шымҩаԥысыз иазкуп ҳкорреспондентцәа иҟарҵаз анҵамҭа. Аизара ааиртит Гәдоуҭа араион алхратә комиссиа аиҳабы Лаврент Гәыбаз. Уи иазгәеиҭеит сынтәатәи алхрақәа рылҵшәақәа рыла араионтә еизарахь ишалху 30-ҩык адепутатцәа. Урҭ зегьы аӡәаӡәала рыхьӡ ҳәан аизараҿ. Араионтә еизара ахантәаҩы иалхра ашҟа ииасаанӡа адепутатцәа егьырҭ еизаз рҿаԥхьа иқәгылеит сынтәатәи ааԥхьараҿ зегь реиҳа еиҳабу Едуард Ҳашыгеи, иҭахаз аибашьцәа ранацәа Гәдоуҭатәи рхеидкыла аиҳабы Емма Ермоловаи. Урҭ ҿыц иалху адепутатцәа ирыдныҳәало ирзеиӷьаршьеит русураҿы ирылшо зегь ҟарҵаларц, руаажәлар ламыс цқьала рымаҵ аураҿы. Анаҩсан иҟаҵаз ажәалагалақәа инарықәыршәаны, аизара ахантәаҩыс ралхразы инашьҭын ҩыџьа ркандидатурақәа. Аӡәы Роман Базба, уи аҵыхәтәантәи ҩааԥхьарак аизара ахантәаҩыс дыҟан, егьи аамҭала аус зымуа Валери Малиа. Имҩаԥган маӡалатәи абжьыҭира. Уи алҵшәақәа рыла араионтә еизара ахантәаҩыс далхуп 20 бжьы зауз Роман Базба. 10-ҩык рыбжьы рҭиит Валери Малиа изы. Иазгәаҭатәуп Валери Малиа иаразнак дышидныҳәалаз Роман Базба. Уи иҳәеит илшо аҟны есымша дышивагылоу. Адепутатцәа рҿаԥхьа дықәгылеит араион ахада Руслан Ладариа. Даараӡа ҳгәы иаахәоит абра аҿарацәа, аҷкәынцәа рацәаны иахьыҟоу. Избан акәзар, иахьа абарҭ иааиз ҳаԥхьаҟа ҳшәықәгәыӷуеит, иҵегь аҷкәынцәа еидкыланы араион ԥхьаҟа ишыжәго. Акызаҵәык аҳәара шәысҭоит, алхрақәа аполитика рыцзаргьы, абри аизараҿы аполитика ҟамҵаӡакәа ҭынч ҳаидтәаланы ҳаизхәыцны, ҳажәлар ирыхәо ҳзыҟаҵар, убри ус дууп ҳәа иаҳԥхьаӡоит, инаԥшуагьы иаҳџьыршьоит. Ирҭаз агәрагаразы иҭабуп ҳәа реиҳәеит араионтә еизара ахантәаҩы Роман Базба. Иҭабуп даараӡа, сыгәра хыжәгаз. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ажәлар зегьы араион аҿы иахьа шәалсхыз, шәыгәра ганы шәалырхит. Абарҭ иахьа иалххаз, зыбжьы заҳҭаз абарҭ хәҷык ԥхьаҟа ҳаргандаз ҳәа, аиашахь ҳкылсындаз ҳәа, абри ҳаԥсадгьыл хәҷы, ҳажәлар маҷны иҟазаргьы, ҳа ҳиаша аԥхьа инаргыланы, аԥхьа ижәго иаҳго Анцәа иҟаиҵааит. Аизара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс далхуп Инал Цәеиба. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гагратәи алицеи-интернати Аҟәатәи актәи афбатәи абжьаратә школқәеи рҵаҩцәа аԥхьахәқәа ргеит Москва имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи анаукатә практикатә конференциа аҟны. Ажәабжь ацырҵоит Гагратәи ателехәаԥшра акорреспондентцәа. Ҵыԥхтәи ашықәс азгьы Гагратәи алицеи-интернат ааӡамҭацәа ааԥхьара рыман ари аусмҩаԥгатә ахь, аха усҟан дара асасцәа раҳасабала ицеит. Сынтәа жәларбжьаратәи анаукатә практикатә конференциа аиҿкааҩ Елена Давыдова-Мартынова иҟалҵаз ааԥхьарала, уи рҽаладырхәит Гагратәи алицеи-интернат ааӡамҭацәа: Леон Џьынџьолиа, Леон Пасаниа, Барас Ҟәыџьба, Дауҭ Қаԥшь, Рашид Ҳашыг. Иара убас Аҟәатәи абжьаратә школ аномер 1 аҵаҩы Милана Харчылааи Аҟәатәи абжьаратә школ аномер 6 аҵаҩы Беслан Аршбеи. Гагратәи агәыԥ напхгара аиҭон алицеи-интернат арҵаҩы Альберт Тухтаров, Аҟәатәи агәыԥ Аԥсны аҵареи аҵарадырреи рминистрра аусзуҩ Ада Ануа. Ҵыԥхтәи ашықәс азы ҳааӡамҭацәеи ҳареи ари анаукатә практикатә конференциа ҳҽалаҳархәит асасцәа раҳасабала. Усҟан ҳазыӡырҩит адунеи атәылақәа жәпакы рҟнытә инеиз ашкол хәыҷқәа еиуеиԥшым анаукатә хырхарҭақәа рҟны иҟарҵаз ажәахәқәа. Иаҳбеит апрактика аҟны иаадырԥшуаз адырра ҳаракқәа. Ҳаргьы иҳаӡбеит сынтәа ааԥхьара ҳаур, аӡәгьы ҳиҵамхакәа алҵшәа бзиақәа шааҳарԥшуа. Ус иагьыҟалеит. Хҩык аԥсуа хәыҷқәа жәларбжьаратәи анаукатә практикатә конференциа аҟны аԥхьахә ҭыԥқәа ирыԥсахеит, иҳәеит Гагратәи агәыԥ аиҳабы Альберт Тухтаров. Гагратәи алицеи-интернат 10-тәи акласс аҵаҩы Леон Џьынџьолиа иааникылеит аҩбатәи аҭыԥ. Иара ихьчеит афизиказы абжьы аинформациа адкылараҿы захьӡыз атема. Алицеи-интернат ааӡамҭа 11-тәи акласс аҵаҩы Леон Пасаниа аекологиа атемала ихьчеит аӡқәа анефть аалыҵқәа рҟнытә арыцқьара захьӡыз ажәахә, уи алагьы даԥсахеит ахԥатәи аҭыԥ. Аҟәатәи абжьаратә школ аномер 6 11-тәи акласс аҵаҩы Беслан Аршба иааникылеит аҩбатәи аҭыԥ. Иара аҭоурых атемала иихьчаз ажәахә иахьӡын «Абџьарҟаҵаҩцәа рҟазареи Аԥсны бџьарла аибыҭара аҭоурыхи». Сара сыҭҵаара азкын аԥсуа бџьарқәа хԥа: алабашьеи аԥсуа ҳәызбеи аҟамеи. Алабашьа ажәытәуаа рхы иадырхәоз раԥхьатәи бџьаруп, иахьа уи ахархәара арҭоит ашәарыцацәеи арахә ахьчаҩцәеи. Аԥсуа ҳәызба иаман ахатәы ҷыдара, иахьхәаз иабзоураны иманшәалан аибашьраҿы. Аҟама акәзар, раԥхьаӡа ианцәырҵ аҳәызба еиԥшын, анаҩс аамҭақәа цацыԥхьаӡа ауреи аҭбаареи ирыцлеит. Аԥсуа ҟама ахаҭабзиара гәарҭон аихатәы даҷ иасны. Уи ахҵәаран аҟама аҿы кьысма иур, убасҟан акәын ахә ҳаракны ианыршьоз ҳәа инаҵшьны иазгәеиҭеит зтема. Ашкол хәыҷқәа иҭабуп ҳәа рарҳәеит рыҭҵаарақәа рҿы ацхыраара рызҭаз арҵаҩцәа Ергин Шахини, Анатоли Досови, Карина Ҭыжәбеи. Жәларбжьаратәи анаукатә практикатә конференциа аҟны аԥсуа школ хәыҷқәа ирылшаз рацәоуп, уи анаҩсгьы дара рҩызцәа ирҿырҵаазгьы ҟалеит. Ҳара ҳхәыҷқәа ас еиԥш аҩаӡара ҳаракы змаз аконференциа иалахәын раԥхьаӡа акәны. Дара рнапы идҵаз аусумҭақәа аинтерес рызцәырнагеит егьырҭ атәылақәа рхаҭарнакцәа. Убас дара русумҭақәагьы ҳара агәахәара ҳнаҭеит. Жәларбжьаратәи анаукатә практикатә конференциа иалҵшәахеит ашкол хәыҷқәа рдунеи хәаԥшышьа арҭбара. Ҳара арҵаҩцәа ҳакәзаргьы аԥышәа еимаҳдеит ҳәа азгәалҭеит Аҟәатәи ашкол хәыҷқәа ргәыԥ аиҳабы Ада Ануа. Аԥхьахәқәа згаз ашкол хәыҷқәа иранашьан агәалашәагатә ҳамҭақәа. Жәларбжьаратәи анаукатә практикатә конференциа иалахәыз аԥсуа хәыҷқәа иазгәарҭеит ҳаԥхьаҟагьы хымԥада рхы шаладырхәуа. Ихыркәшахеит пауерлифтинг азы Аԥсны ачемпионат. Есышықәсеиԥш сынтәагьы уи еиҿнакааит Аԥсны пауерлифтинг азы афедерациеи абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки. Спонсор хадас иаман аспорт усмҩаԥгатәқәа еснагь ирхаҵгыло амобилтә еилазаара А-Мобаил. Ачемпионат аҿы еиҳа змыхәҿа ӷәӷәахаз ртәы ҳзеиҭалҳәоит Асҭанда Оҭырԥҳа. Аԥсны пауерлифтинг афедерациа еиҿкаан хәышықәса раԥхьа. Уи аамҭа иалагӡаны имҩаԥгоуп имаҷымкәа атурнирқәеи ачемпионатқәеи. Ҳара ҳаспортсменцәа қәҿиарала иқәгылахьеит Урыстәыла ақалақьқәа рҟны. Зынӡа ашықәс иалагӡаны имҩаԥыргоит ҩ-еицлабрак: Аԥсны ахраҿы агаразы, иара убас Аԥсны ачемпионат. Сынтәа пауерлифтинг азы Аԥсны ачемпионат иалахәуп Гәдоуҭатәи, Калдахәаратәи, Пицундатәи, Аҟәатәи аспортсменцәа жәпаҩык. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы имаҷым аҭыԥҳацәагьы. Уажәшьҭа итрадициахеит ари аиндаҭлара адгылара ахьарҭо амобилтә еимадара А-Мобаил. Аимадара А-Мобаил акыр шықәса ҵуеит ари аспорт хкы адгылара анаҭоижьҭеи. Ҳара гәахәарала есымша ҳаԥылоит ари ачемпионат. Иубартә иҟоуп хыԥхьаӡара рацәала аспортсменцәа рхы шаладырхәуа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп аҭыԥҳацәагьы, аҿарацәа, еиҳауп иԥара. Гәахәара ду ҳанаҭоит абас еиԥш иҟоу аспорт хкы аҿиара иахьаҿу. Иахьа ныҳәак еиԥш имҩаԥысуеит. Аспортсменцәа зегьы раԥхьа иргыланы ирзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, аиааира дуқәа рго. Пауерлифтинг, даҽакала иаҳҳәозар, хы-хкык рыла аицлабра. Уи амчра спорт хкқәа ируакуп. Иззымдыруа ихьанҭоу атлетика ицәалаҩашьа ралшоит. Урҭ злеиԥшым рацәоуп. Раԥхьаӡа инаргыланы ихьанҭоу атлетика аҟны еиҳа аласра аҭахуп. Шьаҭала аклассикатә акробатикахь иатәуп. Пауерлифтинг акәзар, уи еиҳа ихьшәаны иҿиаз хкуп. Араҟа ихадаратәу ауаҩы имчи итехникеи роуп. Ари аспорт хкы аҟны аԥсуа спортсменцәа рхы адырԥшит Киров ақалақь ааигәа имҩаԥысыз атурнир аҟны. Уаҟа 11 команда рҟынтә ҳмилаҭтә команда аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит. Џьоукы ишеилыркаауа еиԥш акәӡам, амч ауп ҳәа, мамоу, ара акробатика иаҩызоуп, аласра аҭахуп, атехника, ахшыҩ зегьы еицызоуп. Убас зегьы анеицылак, бзианы ацәгьагьы ҟалоит. Абри аспортгьы адкыланы ааӡарагьы ацуп, ахәыҷы дарҟәыӷоит, ахәыҷы дааӡоит. Иазгәаҭатәуп ачемпионат аԥҟарақәа рыла зхы алазырхәыр зылшо 18 шықәса ирҭысхьоу ауаа шракәу, аха сынтәа араҟа иуԥылон ихьанҭоу атлетика ахкы аҟны зхы ԥызшәо ахәыҷқәагьы. Аиҿкааҩцәа дара алшара рырҭеит рԥышәа иаздырҳарц азы. Убас изныкымкәа зыӡбахә ҳәахьоу Еилҟан Гәазаа ишьҭихуеит икапан аҟынтә ҩынтә еиҳау аштанга. Сынтәа иара дҭалоит Казантәи аспорт школ. Ирацәаҩын хаҭала зҽазыҟазҵо, аха ачемпионат ахь раԥхьаӡа акәын хатә гәаԥхарала имҩахыҵызгьы. Даараӡа исгәаԥхоит, акрааҵуеит аспорт ахь сныҟәоижьҭеи. Бзиа збоит, сызҿу, снапы злаку. Даараӡа исгәаԥхоит. Думаю, сгәы иаанагоит, аԥхьа иҵегьы сеиӷьхап ҳәа, ақәҿиарақәа бзиақәа сыман. Акыр шықәса ҵуеит сҽазыҟасҵоижьҭеи, аха ачемпионат аҿы раԥхьаӡа акәын сҽаласырхәит иахьа. Дыҟан иара убас ари ачемпионат аҟны Краснодарынтәи иааны иқәгылоу 37 шықәса зхыҵуа аспортсмен Иарослав Гриценко. Иара хышықәса ҵуеит ари ачемпионат ихы алаирхәуеижьҭеи. Сынтәа дианы 140 кьыла аштанга шьҭихит. Иалкаатәуп Аԥсны дышҳамоу ари аспорт хкы аветеран, аҿар ҿырԥшыгас ирымоу Гурам Адлеиба. Иара дхәыҷы аахыс аспорт дазҿлымҳан, аха ари ахкахьы агәыблыра икит 10 шықәса раԥхьа. Аԥышәа змоу аспортсменцәагьы ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын анаҩстәи аикәшара анааиуа ҳәа. Нас аспорт аганахьала сара сааижьҭеи бзиа избоит, аха абри апауерлифтинг аганахьала ԥшьымз-хәымз роуп нас аҽазыҟаҵара саҿижьҭеи. Сҳәап, жим лёжа 100 кьылак шьҭысхт. Становая тяга, уи 163, 170 кьыла шьҭысхыр ҟалап. Ачемпионат ахыркәшамҭаз акомандақәа иранашьан ахраҿақәа. Анаҩс ииасит хаҭа-хаҭалатәи анашьарақәа рахь. Хы-хкык рҟны аицлабра иалахәыз зегьы иранашьан арҽхәага бӷьыцқәеи амедалқәеи. Ачемпионат аиҿкааҩцәа ԥхьаҟатәи аусмҩаԥгатәқәа ирызхәыцуеит. Убас маи 10 рзы Аԥснытәи акомандақәа Шәача ақалақь имҩаԥысуа есышықәсазтәи атурнир аҽалархәра ргәы иҭоуп. Асҭанда Оҭарԥҳа, Саида Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Москва академик Вернадски ихьыӡ зху агеологиатә музеи аконференц-зал аҿы имҩаԥысит Денис Чачхалиа ишәҟәы «Аԥсны абжьаратәи ашәышықәса иаҵанакуа ауахәамақәа ркомпозициа» захьӡу аӡыргара. Иӡыргаратә ажәахә аҿы анаукатә монографиа автор дазааҭгылеит акыр шҵуа аҵарауаа зҿлымҳара арҭо иалагеижьҭеи аԥсуа архитектуратә школ иамоу даҽакы иаламҩашьо ахатә ҟазшьа. Аӡыргара иалахәын Аԥсни Урыстәылеи рыцҳаражәҳәарҭақәа рхаҭарнакцәа, ауаажәларратә аполитикатә усзуҩцәа, археологцәа, архитекторцәа, асахьаҭыхыҩцәа, аҟазараҵаҩцәа, убас егьырҭгьы. Москва имҩаԥысуаз ахореографиатә ҟазара афестиваль «Москва Агәадура» аҟны аиааира агеит аԥсуа хәыҷтәы кәашара Москватәи ансамбль «Амцабз». Ансамбль ахореограф Лаша Марыхәба Аԥсны прессахь излаизҳаз ала, жәлар рхореографиа номинациаҿы аԥхьахә ҭыԥқәа рыхԥагьы ааннакылеит ахәыҷтәы коллектив. Уажәы ажәа лымоуп Афина Џьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭалаз амчыбжь азы шәгәы иҭашәкуа зегьы нагӡахааит, уи иацзааит ааԥынтәи агәалаҟазаара бзиа. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы анырра анаҭоит Амшын Еиқәа. Аԥсҭҳәақәа хылоит, ҽынла аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит. Аҳауа ԥхара ҽынла 20 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥшаласра ахырхарҭа 5-8 метр. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 10 градус, ҽынла 16 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы уахынла 8 градуск, ҽынла 14 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Лаҭа уахынла 9 градус, ҽынла 15 градус ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 14, ҽынла 20 градус ыҟоуп. Тҟәарчал уахынла 11, ҽынла 17 градус рҟынӡа. Очамчыра уахынла 14, ҽынла 20 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Гәылрыԥшь уахынла 15, ҽынла 20 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 15, ҽынла 20 градус. Пицунда иахьазныкәа уахынла 14, ҽынла 20 градус ыҟоуп, ақәа леиуеит. Гәдоуҭа уахынла 15, ҽынла 20 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Афон Ҿыц иахьазныкәа уахынла 16, ҽынла 22 градус ыҟоуп, ақәа леиуеит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 15, ҽынла 20 градус рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара мчыдоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, апрель мзазы ашышкамсқәа жәбозар, иааиуа маи мза ԥхаррахоит. Сара иахьатәиала абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит уаҵәы. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир ашәақәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.